9 August hayungni hani bwsarokni sal. Khowaini Asrambari amchaio tini rwchapmung mwsamung hodani kanmung chumung phunukmani bisingtwi khlaiwi tini tongthokthok wnglaimani bisingtwi khlaiwi tini kaisa lahar himbotok songchajakha Tipra Mothani luajimung bai. O lahar himbotogo phai manjak phaikha amchainino TTADC ni MDC Takhuk Okra Ananto Debbarma akonsongno khobwi YTF ni Central Committee ni Working President Takhuk Prosmit Debbarma akonsong. Indigenous Day chini Tripura rajyo o emon kunu jaga kwrwi chwng palaimani, jehetu chini Tipra Motha phaimani pore chwng bo udduk nakha, jonogon rok agi, NGO rok 2005 o, boro NGO rok kisa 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 khaikha. Tabuk chwng taklai semani bai taklai chwng birat kotor khaikha, tei khainai, jemon o World Indigenous Day o chini Tiprasa rok, sara Bharat borsho o, chini bukung bara tongnai rok no ekta utsaho chini oroni hani nugwi romdi Assam o bo ekta udduk wngnai, Mizoram bo wngnai, nini Meghalaya bo wngnai, chini borok kwbangma tongo. Abo aptwi joto jaga chwng pisa rina bagwi chini o, tinini o World Indigenous Day o chwng sara Tripura o, abai khai tongo. Chwng naio jemon, romdi chini Tiprasani, utsob, Goria rok wngo, tei bibhinno, utsob tongo. Thik omono bo chwng, khalini simi chwng jemon jekhane chwng program khaio, o jagao chwng awan bagwi chanani bagwi ekta bebosta khainai. Obo nainai ang chini ADC haphangni hoite ebong chini bubagrani hoite, kisu help mankhai chwng jotto oro, phainai rokno chwng awan bangwi da charwi mano, obo ang chesta khainai. Tripura haste o bobo thaio bo hai khe eba Tripura haste o kono kotor khai palaimung rok to tong? Tongo. Nini hai salo. Palaimung joto jaga no tongo. Tabuk kok hwnkhe ani o hatai o, jemon, Asarambari o tinta jaga wng tongo. Kaisa, Behela o, tei kaisa Khatia o, tei kaisa wngkha, nini Tulasikor o. Mane ei babe no program wnglai tongo. Hwnkhe tak 4ta ni somoyo chini sobche kotor program wngnai, wngkha motor stand, chini, ADC haphango. Abo o jaga o joto MDC, joto MLA, joto montri, joto tongbainai. Aboswkno tei joto naitoknairokno ani chobani chibai yapharwi chwng jotono khapang riwi, tinini o Indigenous World Day no palaina bagwi norokbo khapango bwkhao twi di hindi aswk kok saino jotono hambai riwi ani kokno mwthakha. Belai belai hambai norokni media person rokno. Tini norok saimano je 9 August, tini chini, sara biswo o chini, hani bwsarokni kaisa, o din saklaijama bai chwng tini chini hani bwsarok chwng tini, Tripura ni chwng Asrambari constituency ni wngwi chwng tini o salno hom tothan khe khlailai tonglaio. Aboni pore chwng bono sana muchungo chini mo je hani bwsarokni o din mamani bagwi chwng agi je mo din ni bagwi fight khai wngwi thangnai rok o borok rokno chwng salute khaio, chwng bongno borom ribo, chwng mo din rogo bongno muitu khlai ma thango. Abono ang sana muchungo mo din rokno bo chwng rokom puja polo, jerokom Durga Puja, nini Lokhi Puja, Kali Puja, amo khe celebration khaima hai khe chini mo World Indigenous Day no bo chwng abo hai khe celebration khlaina nango, khwbo khlai de khlaio. Hwnkhe abono ang sana muchungo tak sujotwi je chini mo je chini hani bwsani o salno je bororok takbo mane celebration khlaiya kho, borokno ang sana thango, borok celebration khlaina wngthun, tambai hindi mo hai khe je kaisa din saklaijaknani bisio o khub bhagyoni bepar hai se. Bhagyo tongwi se mo din rok mano. Aboni bagwino belai belai hambai ma ripho, jotono hambai ma yapharo, jotono kha kuar bai lamsogo. Mo dinno chwng kaham kwrwng khai chini chamani nungmani chini tongmung chamung joto kisu everything chwng mo dino mane twiwi akhoi jotono jati gusti chini tam hinani chini Tiprasa to tin Tipra o tongo, 19 dopha Tipra tongo. Aborok joto bano chwng miliwi akhoi jodi mo dinno teibo kaham khe kotor khai khlailai mankhe chini bagwi teibo chao. Kintu next step by step chwng mane bisi brum brum no tabuk khlailai tongo. Tamo hindi emon din phainai mane mo din no bui nasingwi ma tangnai khlaina bagwi amo hai din rogo phai sophaini saja saja aswkno sana muchungo. Lukurokni thani kuno koimung rok to tongnai obo hai sal rogo je palainani bagwi eba obo hai khe chini je bukung bara eba je chini je Tiprasa rokni je manthai sokthai je obo hai khe samung rok eba je somoyo je khaithai jemon hangrai rok hai obo hai je huijak tongmani oborokno obo hai khe twrwk twrwk khai tisai tubunani bagwi obo hai kuno koimung toto? Abono ang koimung tongnai naidi, chini hukumu mukumu to twrwk twrwk tam bai hinwi kwmai tongkha. Hwnkhe chwng mane chini dopharokni bagwi chini 19 dopha Tiprasarok chwng chaithokna nangnai, chini hukumu mukumuno chwng teibo kaham khai kwrak khai teibo hasteni sara biswono chini je Tiprani 19 dopha Tiprasarok tongnairok o dinno kaham khai khlaiwi, kaham khai celebration khaiwi, kotor khai khlaiwi, jate biswo joto jagano Indiani Tipra hai jagao bo amtwi hani bwsarok tongo, borok bo mo salno kaham khai celebration khlaio. Ang abono luku thani kok kwnana muchungo, chwng jerokom Hangrai, Goria, ang thaching bo saka, abo hai ter khlaima hai khe, mo terno bo chwng kaham kwrwng khai chalai nunglai khaiwi, awan chuwan khai chalai jodi celebration khlai khe, teibo kaham wngnai, teibo kha kuar wngnai, teibo chini borok sisanai, teibo chini Tiprasarokni culture teibo kuchugo kanai hinwi ang uansugo.